асахьаҭыхцәа дара рхаҭа абри аус рхы абанӡаладырхәо активла, иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп аиԥш зеиԥшу атрадициа иалҵшәахаз, егьырҭ иҵыԥхтәи ашықәс азы сынтәа еиҳа рыҽзырҭбаазар здыруада алахәылацәа. Ииашаны, иахьа ацәыргақәҵатә зал аҿы, асахьаҭыхыҩцәа реизга ацәыргақәҵатә зал аҿы иаатәеит аԥхьантәи агалереиа ҳәа захьӡу ацәыргақәҵа, агалереиа ҳәа захьӡу ацәыргақәҵа, уи егьырҭ нас излареиԥшым уҳәар ҟалоит, араҟа Мшыбзиақәа. Бзиа жәбап. Адокумент азыҳәан аума изышәҭаху афото? Мап, зынӡагьы адокумент азы акәым афото. Нас изышәҭаху? Ишԥосҳәари, арԥыс? Уи даараӡа акрызҵазкуа фотографиоуп сара сзын. Иҟалап зегь раасҭа ихадоу фотографиахаргьы. Сара исҭахын иҭысхырц саныржуазтәи апатреҭ. Сара избеит Демосфен ифотографиа Ԥсыжраан. Уара уусумҭоуп рҳәеит. Шьахәӡак акәын. Иԥсы ҭазшәа акәын дышҳахәаԥшуаз. Саҭамыз, чымазаара бааԥсык шәымоума? Аиаша шәасҳәап, ауаҩы иԥсы шҭоу сара иԥсыжратәи афотографиа иҟасымҵац. Уи азыҳәан исзаарго иԥсхьоу рфотографиақәа роуп. Сара убырҭ ирылысхуеит алахьеиқәҵаратә патреҭқәа. Ишыҟоу умбои аусқәа? Сара сыԥҳәыс даагылазар аахыс илҭахын иаалыкәыршан зегьы еиҿкаазарц, еиԥшӡазарц. Тамарочка, урҭқәа зегьы ус ишыҟалҵо хымԥада сымҩашьо агәра згоит. Аха иабаҟоу уи иақәнагахаша фотографиа сымам. Ҳаалаган ларгьы саргьы ҳҭаацәаратә альбом нааҳарҳәа-ааҳарҳәеит. Аха џьара сыҷкәынцәоуп, мамзаргьы схаҿсахьа цқьа ианаалом. Шәыхиазар шәтәа. Уажәыҵәҟьа, минуҭӡак. Акы сшәазҵаауеит. Шәгәы изаанагои, шәара нарцәыҟа аԥхьа шәцап ҳәа? Акы, лара лаасҭа сара 7 шықәса сеиҳабуп. Ари сгәы мыждагьы уажәшьҭа ихәарчаруа иалагеижьҭеи акрааҵуеит. Нас ари ковид-чавид мыждагьы ҳалагьежьит. Тамарочка илхылгахьеит уи, уажә сара сыԥхалҵоит аполиклиникахь алаҵа ҟасҵарц азын. Нас иара саргьы исҭахым леиҳа нысҵар. Лара Тамарочка илымоу уи еиуоу афотографиа? О, илымамкәа, насгьы изеиԥшроузеи? Тамарочка Москва ахәыҷқәа рыҟны даныҟаз илымузт, иреиӷьыз афотосалон ахь дыргеит, уаҩы ишимбац лҽеибылҭеит, лыхцәы ҩ-сааҭк аҟаҵара иаҿын. Дҭыҵит афотографиа аҟны, зынӡа даҳкәажәха. Бзиоуп нас, сара схиоуп. Шәыманшәалан шәтәа. Шәшьапқәа еиқәшәыршә. Аҳа. Абра шәааԥшы. Шәааԥышәырчча. Ус шәаатәеи. Ҽазнык. Шьҭа арахь дәаган шәааҳәы. Ашьапеиқәыршәра аҭахӡам, ус шәтәа. Шәлакҭа маҷк ус иаашәырлахҿых. Ибзиоуп. Бзиоуп. Иалҵуа ҳбап. Иҭабуп. Ари закәызеи? Ари ауаа санырхашәало, абас анатиурмортқәа ҟаҵаны иҭысхуеит. Ари акомпозициа иахьӡуп Нанҳәа. Ибзиами, ибзиами, Нанҳәа. Ари шәара ишәҭаху афотографиа еиуа Араҟа иузаҟаҵаӡом, мчыбжьык ала сцоит Шәачаҟа, убраҟа иахәҭоу ақьаад аҟны ицырҟаҵоит, анҵырагьы бзиахоит, ахаҭабзиарагьы бзиахоит, убри шәзаазгоит. Азаман ибзиами? Ибзиоуп, иҭабуп. Мчыбжьык ашьҭахь шәааи. Ибзиоуп. Шәҭел сзанышәҵа. Иахьатәи амш азы ҳинфекционный госпиталь аҿы ишьҭоуп 11-ҩык. Ҩыџьа дара рҟынтәи ахәыҷқәа, асабицәа. Макьана аҭыԥ ҳамоуп даҽа 11-ҩык ҭыԥ. Актәи аетаж. Мшыбзиақәа. Бзиа збаша, уажәыҵәҟьа салгоит, абан иахьықәу. Улыбаемся. Голову чуть-чуть ровнее. Уйдите с кадра, пожалуйста. Адокумент мацара азыҳәаноуп рыҽшьҭырхуа. Ԥыхьа еиԥш асалон ахь иааны рҽеилаҳәа, рҽеилаца. Уажәы аӡәгьы дашьҭаӡам аҭоурых азыҳәан ҳәагьы ҳәа. Зегьы телефонк, телефонк ркуп, иаҵәахә минуҭк ҷықьԥык ҟарҵоит. Нас инаганы аинтернет иҭаларҵоит, аинстаграм егьи уҳәа, уаҳа акгьы. Иаҵәахә минуҭк ҷықьԥык ҟарҵалозар, ахаангьы ирҭеит, ԥшыҵәҟьа рыҽшырыԥсахуа рзеилкааӡом. Аамҭа аанаҳкылоит ҳәа иаҿуп, арахь иаҳагьы башаӡа инырхуеит. Уоу, ииашоуп. Сара даараӡа исгәаԥхоит. Сгәы иаанагоит Тамарачкагьы ахәшьара бзиа алҭап ҳәа. Иҭабуп идуӡӡаны, еизаԥсозеи зуҳәа? 300 мааҭ. Абар. Аԥырга шәысҭоит. Мап, иаҭахӡам. Иҭабуп, иҭабуп, иаҭахӡам, иҭабуп идуӡӡаны. Аетап, раԥхьатәи аетап аҿы ишәзаауа роума, дара ачымазцәагьы рхымҩаԥгашьа зеиԥшроу, иабанӡасҵалашо агәабзиара? Бзиа ууеи? Бзиара збаша. Шәааи. Ари цәыббра акәхап. Аа, мап. Ари ус ҭагалан ахьӡ сҵеит. Уажәы ауаа ракәым, амзақәагьы еилаго иалагеит. Амра аныԥхаша, ақәа анауша рыцәҩашьоит. Шәара исашәҳәои? Ари иҟаҳҵаз шәгәамԥхаӡеи? Мап, иауазеи, илгәаԥхеит. Аха илҳәаз умбои? Џьара слахҿыхцәоуп, џьара сылахьеиқәцәоуп. Тамарачка диашоуп. Ари аҩыза апатреҭ хатәразароуп, насгьы гха амамзароуп. Уааи, даҽазнык иԥаҳшәап, а? Ибзиоуп, шәҽеибышәҭала, салгоит уажәы. Иҭабуп. Иҵуазеи лареи шәареи шәҭаацәароуижьҭеи? 49 шықәса. Иааиуа ашықәс иубилеихоит. Ҳаԥсҭазаара зегьы мышкы акәызшәоуп ишниасыз. Иагьҳазгәамҭеит. Уа ибзианы шәеилыскаауеит. Уажәы ахәыҷы дҭысхуеит ҳәа ушаҿу, даакылсуеит, ашкол даналгозтәи афотографиа сҭахуп ҳәа. Ус ихәыҷы диман даауеит ифото ҭихразы. Аамҭа ԥыруеит, ҳара афотографцәа заҵәык ҳауп уи аанкылара зылшо. Шәтәа. Абрахь шәааԥшы. Ҽазнык. Или не знаю, что. Мшыбзиа. Сыԥшит, сыԥшит, аха шәанымааӡа, схала исгәаӷьит шәсыԥшаарц, иҟасҵазгьы шәсырбап сҳәан. Ари шәҭамарашьагьы слабадыр цәгьа избом, издыруада иззыҟамҵаз насыҵалҳәар, сусгьы иаҳа иаабзиахарын, абар. Аиеи, гәышьа, зегь ҳара ишаҳҭаху иауам. Утәа. Мшыбзиа. Бзиара жәбааит. Шәышԥаҟоу? Ҳаҟоуп ус. Иаҵаӡоузеи асы ҳамбеижьҭеи? Ааи. Ашықәс ҿыцаз асы бзиоуп. Тамарочкагьы дышԥазыԥшыз? Абра галстукқәак аазгеит. Исыздыруам рыуа еиҳа илгәаԥхарыз. Уааи, ҳаицхырааны иалаҳхып. Иалаҳхып. Абарҭ иреиӷьхари уара? Амни аӷра бзиоуп. Абриу? Ааи. Акы сазҵаауеит. Тамарочка ишылгәаԥхоз злеилаҳкаауеи? Сгәы иаанагоит, уи ԥхыӡла данысҭаауа исзеиҭалҳәап илгәаԥхо-илгәамԥхо. Уи сара есуаха сыԥхыӡ далоуп. Хымԥада ишәалҳәоит. Шәааԥышәырчча. Ҭыхуп. Ҳаззыԥшыз асы ишауз еиԥш, иӡы ҭит лассы. Имыхәмарӡеит рызхара ҳнапқәа. Ԥхыӡ нашанак иеиԥшын зегь рзын. Ихнаҩон ҳаӡмахқәа, ҳҳәынҵәақәа. Ҳаизаргьы ҳбылуазма игәаӷьны, иаҳзымҳәоз зегь рыҵкыс. Азыԥшра ҵакыдазар иауазма? Азыԥшра акәзар иҟаӡоу?